naaic hnangv nor buatc Yesu, mbuo hnangv wuov nor buoqc zaangc Yesu. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc oc, nqa'haav zinh ndaangc mv gunv gorngv mienh zaangc zienh nyei mienh oc, ninh mbuo hnangv nor buatc ninh mbuo zienh, ninh mbuo hnangv wuov nor zaangc ninh mbuo zienh. Maaih deix buatc zienh naaic ninh mbuo zunc nyei jauv hnangv oc. Maaih deix buatc Yesu naaic da'hnangv nor oc, Yesu naaic dauh ceix fuqv bun mbuo zunc wuov dauh. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc taux Yesu se dongh haaix dauh, mbuo hnangv nor buatc Yesu, mbuo hnangv nor zaangc Yesu fai gorngv buoqc zaangc Yesu. Corc mbuo buatc ninh dongh haaix zeix lungh zeix ndau, dongh haaix jangx mbuo baaux deix nzung nor, Yesu se nernh jiex nyei mbuox, Yesu se daaih nemx mengh hlo jiex dauh. Mbuo hnangv nor buatc Yesu, mbuo hnangv nor taaih Tin-Hungh, mbuo hnangv nor buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo hnangv nor fu-sux Tin-Hungh. Mv baac mbuo mv zeiz buatc taux hnangv nor nor, mbuo gorngv mbuo sienx yietc yiemc Ging-Sou naaic, hungh hec nyei bun mbuo mangc taux naaiv Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc oc. Mbuo mangc yiemc Ging-Sou, Yesu ganh gorngv ninh dongh haaix dauh. Liuz yie naaic taux mbuo naaic, Yesu se dongh haaix dauh? Weic zuqc Yesu gorngv ninh se dongh haaix dauh mi'aqv. Yesu naaic gaax sai-gorx mbuo, mbuo gorngv yie dongh haaix dauh? Ih hnoi yie naaic gaax mbuo, Yesu se dongh haaix dauh? Dongh haaix dauh mbuo hnangv nor buoqc zaangc. Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc, Yesu gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Tov Tin-Hungh oc, bun mbuo mouz laanh mienh yiem mbuo nyei hnyouv mbuo ganh dau, Yesu se dongh haaix dauh bun yie oc. Mv zeiz gorngv dongh mienh gorngv taux dauh. Ging-Sou wuov dauh Yesu naaic se dongh haaix dauh? Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex, meih gorngv meih se dongh haaix dauh? Meih zien leiz, zien jauv caux ziangh maengc wuov dauh Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo oix hiuv duqv zien, yie mbuo zuqc lorz Ziouv. Yie mbuo oix maaih ziangh maengc, yie mbuo zuqc lorz Ziouv. Yie mbuo oix mingh tin-dorngh nyei jauv, yie mbuo zuqc lorz Ziouv. Weic Ziouv nduqc dauh hnangv. Cuotv liuz naaiv maiv maaih ganh norm mbuox bun mienh haih duqv njoux cuotv liuz Yesu norm mbuox, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Laengz zingh zueiz jienv naaiv mienh mouz laanh mienh, ninh mbuo duqv haiz kuv fienx, dongh ninh mbuo duqv zipv kuv fienx nyei mienh, zipv Yesu Giduc nyei mienh, Zaangc Diex. Ninh mbuo buatc taux naaiv nyei, mv baac ninh mbuo dau nyei waac se, Yesu se dongh haaix dauh bun taux ninh mbuo. Yie mbuo camv, yie mbuo gorngv taux Ziouv, yie mbuo gorngv taux Njoux Ziouv, yie mbuo gorngv taux ninh nyei mbuox, mv baac ninh gengh zoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc nyei fai? Weic naaiv, Zaangc Diex, ih hnoi yie mbuo naaic nyei waac bun mouz laanh mienh yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo ganh corngh, bun ninh mbuo ganh dau oc, Zaangc Diex. Liuz tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux ninh mbuo nyei hnyouv, njaaux ninh mbuo nyei maengc, bun Ziouv nyei waac naaic nzopv taux ninh mbuo mbungv fim mbungv daux hnangv i maengx nzuqc laic nor. Liuz bun ninh mbuo zaah gaax, Yesu se dongh haaix dauh bun yie? Weic zuqc Ziouv oix hiuv duqv naaic. Weic zuqc, Zaangc Diex, maaih camv nyei yie mbuo heuc Ziouv aac, Ziouv aac, Ziouv gengh zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc nyei fai? Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh Ziouv nyei waac Ging-Sou daaih njaaux yie mbuo mouz laanh mienh oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi dongh yie naaic nyei waac naaic, Yesu ganh naaic mi'aqv. Mbuo jangx duqv oc, Yesu ninh naaic ninh nyei sai-gorx mbuo, Yesu naaic fih hnangv nyei hnangv yie naaic mbuo nor, Yesu naaic ninh sai-gorx mbuo, Yie se dongh haaix dauh? Mbuo buatc lorqc, Simon Bide ninh dau ninh gorngv, Meih se Giduc. Meih se Giduc oc. Ninh hnangv nor gorngv oc, yiem Matv^taai Sou 16 zaang 13 yiemc mingh taux 16 yiemc. Gong-zoh mbuo dau liuz aqv, mbuo ni oc, mbuo dau Yesu se dongh haaix dauh? Yesu se zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, zoux mbuo nyei Ziouv fai oc? Gong-zoh mbuo dau liuz nor, mbuo mv baac zuqc dau fih hnangv nyei, weic zuqc mv joux waac naaiv naaic taux mbuo fih hnangv nyei. Mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux Yesu oc, bieqc hnyouv taux ninh se dongh haaix dauh, liuz bieqc hnyouv taux ninh nyei juoqc setv, bieqc hnyouv taux ninh nyei fiem-fingx, mbuo yaac hnangv wuov nor buoqc zaangc ninh. Weic naaiv mbuo mv haih zaangc Tin-Hungh se gorngv mbuo mv hiuv duqv zien leiz, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic hnangv haaix nor. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nor, mbuo zaangc zienh nor, mbuo lorz mienh daaih tengx mbuo zoux zienh oc. Mv gunv mbuo heuc zoux mienv fai zoux haaix nyungc baac, mbuo mv zuqc hiuv duqv nyungc, mbuo mv zuqc hiuv duqv camv oc, hiuv duqv pou-tong gaux mi'aqv. Mv baac mienh tengx mbuo zaangc, tengx mbuo heuc, tengx mbuo zoux oc. Mv baac sienx Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz, mbuo yaac zuqc maaih hnyouv zaangc Tin-Hungh. Weic naaiv jienv gorngv mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux Yesu Giduc naaic, mbuo hnangv wuov nor buoqc zaangc ninh, hnangv wuov nor sienx ninh, hnangv wuov nor mbuox mienh taux ninh. Mbuo hnangv haaix nor sienx naaic, yiem mbuo haaix nor bieqc hnyouv taux, mbuo haaix nor mbuox mienh naaic, yiem mbuo bieqc hnyouv taux. Mbuo sienx gorngv maaih deic nyuoqc, mbuo yietc daaih haaix mbuox mienh ziangx aqv, weic zuqc bun mienh simv nqoi deic nyuoqc jauv. Naaiv jienv nyei, mbuo mv daan gorngv hnangv haaix nor mbuox mienh hnangv, mv baac hnangv haaix nor ei yiem mbuo nyei maengc. Mbuo weic zuqc mbuo bieqc hnyouv taux Yesu se hnangv nor, mbuo yaac hnangv wuov nor ei. Weic zuqc mbuo mv bieqc hnyouv taux Yesu hnangv haaix nor nor, mbuo ei nyei naaic ganh nyungc nyei. Mbuo mv haih ei se gorngv mbuo mv hiuv duqv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Yiem Lugaa Sou 6 zaang 46, Yesu gorngv oc, Meih mbuo weic haaix diuc heuc yie zoux Ziouv, Ziouv, yaac mv ei jienv nyei waac zoux? Ninh za'gengh zoux mbuo nyei Ziouv nyei fai? Naaiv hnangv nor, zorqv mbuo gorngv Yesu zoux Ziouv nor, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux Yesu naaic hnangv nor. Ziouv joux waac maaih hnyouv eix leiz, mbuo hnangv nor ziangh. Zeiz nyei oc, se gorngv mbuo buatc oc, mbuo nyei maengc naaic, mbuo buatc oc, maaih mbiuv oc, se gorngv mbuo ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Hnangv jangx mbuo baaux diuh nzung nor, mbuo jangx daaih, diuh nzung naaic yie zorqv deix waac daaih lapv nzengc daaih bun mienh oc. Mv gunv gorngv deix baav ninh mbuo mv doqc Ging-Sou mv baac bun ninh mbuo hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Diuh nzung zeiz hnangv, diuh nzung naaic ninh hoc dauh ninh nyei nzung nyei mbuox heuc Yesu se nor. Yesu se haaix nyungc oc? Diuh nzung naaic heuc nor. Mbuo a'jang mbuo baaux liuz oc, yie mbuo dorh jienv mbuo baaux mv baac yie doqc ninh nyei waac bun mbuo muangx oc. Yesu se haaix nyungc? Mv diuh nzung doic jangx mbuo baaux diuh daaih gorngv Yesu se zoux baamh mienh nyei Ziouv. Weic zuqc haaix nyungc? Mv gunv gorngv baamh mienh mv zieqv duqv ninh zoux Ziouv oc, mv baac ninh daaih zoux Ziouv, ninh zoux zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Mbuo buatc taux hnangv nor, Yesu se zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv. Yesu se zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yesu se njang ziux lungh ndiev mienh. Yesu zoux jauv mingh taux tin-dorngh. Ninh gorngv Yesu bun maengc, yietc liuz nyei maengc. Yesu se hnamv mienh nyei gorn. Yesu zoux Ziouv. Yesu zoux hungh nyei Hungh. Yesu nyei mengh nernh jiex nyei mengh. Yesu nyei mbuox hlang jiex nyei mbuox. Yesu nyei hnamv ndo jiex nyei hnamv. Yesu se doz benx dauh baamh mienh. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih. Yesu se zoux ndie-sai zorc baengc. Yesu zorc sin, hnyouv caux lingh wuonh nyei baengc. Yesu korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Yesu zoux ziangx yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu zoux Ziouv. Yesu zuoqc zuiz-mienh nzuonx. Yesu se Ziouv, Tin-Hungh singx Dorn. Yesu zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Yesu se zoux yie nyei Njoux Ziouv oc. Diuh nzung naaic mbuo baaux naaic hnangv nor nyei. Jangx mbuo baaux jienv siepv nyei, mbuo mv mangc taux fai mbuo mv hnamv taux fai, mv baac ninh waac hnangv nor. Sortv mbuo jangx taux diuh nzung nor, mbuo hiuv duqv gorngv Yesu se haaix nyungc aqv. Weic naaiv oc, ih hnoi yie gorngv taux mbuox mbuo, Yesu ganh gorngv, Yie se dongh zien jauv. Zien jauv naaic eix leiz gorngv maaih nduqc diuh jauv haih mingh taux tin-dorngh hnangv. Wuov deix jauv naaic, diuh diuh jauv naaic dorngc nyei jauv. Weic naaiv mbuo mv haih gorngv mbuox mienh gorngv, mv gunv meih sienx haaix nyungc baac, sortv meih sienx longx naaic daaih longx aqv, naaic mv zeiz oc. Naaic mv zeiz jauv nyei, naaic mv zeiz diuh diuh jauv haih mingh taux tin-dorngh. Zinh ndaangc loz-hnoi mienh gorngv gouv ninh gorngv, mbuo faaux mbong-ningv nor, faaux mbong-ningv naaic yangh haaix bung baac, meih yangh zaaix, meih yangh mbiaauc, meih yiem juix deix mv juix deix baac, zaih daaih nziouv zanc meih yangh jienv norm mbong ga'hlen nor, nda'haaix taux mbong-ningv zeiz nyei. Mbong-ningv nor nda'haaix baac meih yangh haaix diuh jauv faaux gu'nguaaic buatc nyei. Mv baac meih mingh tin-dorngh naaic, meih maaih nduqc diuh jauv hnangv. Yesu gorngv, Yie se dongh mv diuh jauv aqv. Mouz laanh mienh oix zuqc hiuv duqv mengh. Se gorngv mbuo mingh dorngc jauv naaic, mbuo mv haih taux tin-dorngh. Cuotv liuz mbuo daaux nqaang goiv hnyouv oc, zeiz hnangv. Niouv cie mienh mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv meih oix mingh haaix bung oc, meih oix mingh ganh, meih oix mingh naamh bung mv baac meih yangh baqv bung mingh oc, meih haih taux nyei fai? Meih jaa mingh jaa go, jaa mingh jaa dorngc oc, cuotv liuz meih hiuv duqv gorngv meih daaux nqaang nzuonx. Yiem mbuo deic-bung ninh mbuo gorngv m'jangc dorn naaic ninh mbuo dorngc jauv ninh mbuo mv oix lorz mienh. Meih dorngc jauv niouv jienv cie, meih naaic mienh naaic gorngv nyaiv naaic, mienh gorngv mbuox meih mingh dorngc meih zungv oix. Kapv bangc ninh mbuo ih jaax hnoi mbuo maaih naaiv deix GPS daaih tengx mbuo dorh jienv oc, mv baac deix baav zungv haih gorngv dorngc jauv bun mbuo mingh. Hnangv mbuo muangx jienv naaiv nor camv nyei, mv gunv ngau mingh ngau daaih mv baac ngau dorngc jauv mbuo nzuonx daaih. Oix mingh Zaangc Diex fai oix mingh tin-dorngh naaic, oix zuqc yangh Yesu diuh jauv. Yesu gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv. Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc oix bun mbuo hiuv duqv naaic nyei, cuotv liuz Yesu naaic mv maaih ganh diuh jauv. Weic naaic Yesu oc, nyungc-nyungc lungh ndiev mienh zaangc nyei zienh naaic, corc mbuo zaah taux lungh ndiev zaangc nyei zienh naaic, nyungc-nyungc lungh ndiev mienh zaangc nyei zienh naaic, ninh mbuo oix zoux mangc gaax yie hnangv haaix zoux duqv horpc mv dauh zienh, zoux daaih nor deix baav yie daic nor deix baav haih bietv duqv mingh dongh mv dauh zienh oix yie mingh nyei dorngx. Mv baac wuov ndaangc naaic haaix norm dorngx mv hiuv duqv. Ninh mbuo longc qaqv longc ninh mbuo za'eix zoux oc, bietv oc. Mv baac mbuo zaangc mv dauh zien Ziouv naaic, ninh mbuo nyei zaangc zienh nyei mienh naaic, ninh mbuo mingh lorz ninh mbuo ziouv. Mv baac mbuo zaangc zien mv dauh Yesu naaic, Yesu daaih lorz mbuo. Naaiv ganh nyungc oc, lungh ndiev sienx nyei naaic ganh nyungc nzengc dongh naaic. Yesu daaih lorz mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu naaic hnamv mbuo. Lungh ndiev naaic corc mbuo mangc mbuo zaah taux mienh zaangc oc, mv maaih nyungc zienh oc. Ninh mbuo zaangc zienh naaic gorngv ninh mbuo zienh hnamv ninh mbuo, mv maaih nyungc. Zinh ndaangc mbuo zaangc mienv mienh mbuo hiuv duqv naaic oc, mv maaih haaix dauh gorngv jiex gorngv ninh mbuo mienv hnamv ninh mbuo. Nduqc joux waac mbuo haiz daaih naaic, mienv zeiz, mienv zeiz, mienv hoic, mienv hoic. Naaic hnangv oc. Mv maaih haaix dauh gorngv mienv hnamv ninh mbuo. Mv baac Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Mv baac bun mbuo haih ginv oc, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz maengc. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Yesu ninh ganh gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv. Yesu gorngv ninh gorngv, Yie se laatc gaengh. Ninh hnangv naaiv gorngv, Yie se laatc gaengh. Haaix dauh yangh yie naaiv diuh gaengh bieqc, oix duqv njoux oc, oix duqv njoux yaac duqv bieqc, duqv bieqc cuotv lorz nyanc nyei dorngx. Naaiv naaic mbuo buatc taux naaic, corc mbuo mv goux ba'gi yungh nyei mienh nor, mbuo mv bieqc hnyouv taux naaiv nyei fangx oc. Yiem wuov ginv lungh ndiev naaic, ninh mbuo longc la'bieiv zoux norm domh laatc dauh, ninh mbuo mv maaih hnangv mbuo nongc hauv zoux laatc, laatc jienv ninh mbuo ba'gi yungh. Lungh muonz zanc naaiv ninh mbuo dorh nongc la'bieiv lapv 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 jienv zoux njongc daaih hnangv nyei oc. Lungh muonz zanc dorh ninh mbuo ba'gi yungh bueix jienv wuov gu'nyuoz, bun hieh jungv haih bieqc mingh ngaatc ninh mbuo ba'gi yungh oc. Mv baac goux ba'gi yungh ziouv naaic, ninh mbuo bueix jienv gaengh ndaangc zuov jienv oc, liuz nor bun wuov hieh jungv haih bieqc gaengh. Ninh gorngv ninh zuov jienv gaengh, haaix dauh bieqc gaengh oix zuqc bieqc tong ninh. Naaic fangx naaic bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei. Haaix dauh oix mingh tin-dorngh oc, oix zuqc yangh ninh nyei gaengh bieqc, bieqc yangh dongh Yesu wuov diuh gaengh naaiv hnangv nor. Yesu njaaux nyei waac naaiv ninh gorngv, zoux nyei sic naaiv ninh gorngv, Ninh zoux naaic Yesu njaaux nyei waac, ninh zoux nyei sic, ninh siev ninh ganh nyei maengc biux mengh se orqc, ninh se zien jauv. Yiem 1 Bide Sou 2 zaang 21 yiemc, Hipv^lu Sou 9 zaang 8 yiemc taux 9 yiemc, Yesu ninh hnangv nor gorngv mengh nyei mbuox mbuo, ninh naaic dongh zien wuov dauh. Corc mbuo zaah taux lungh ndiev mienh sienx nyei jauv naaic, mv maaih dauh gorngv naaic. Mv maaih dauh gorngv ninh mbuo zoux zien jauv cuotv liuz Yesu oc. Weic naaiv mbuo sienx Yesu naaic mv zeiz gengh hungh hec nyei, gengh longx gorx bun mbuo nyei maengc. Mbuo lorz buatc dongh diuh zien jauv. Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix diuh jauv haih bun mbuo taux tin-dorngh. Cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc. Yiem Ging-Sou naaiv benx hnangv jaax yie gorngv yietc yiemc daaih yie jangx jienv oc. Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc naaiv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Naaiv naaic bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh gengh buangv hnyouv buangv eix gorx sienx dongh mbuo sienx nyei. Weic zuqc cuotv liuz Yesu norm mbuox naaic mv maaih ganh norm mbuox bun haih njoux. Maaih ziex dauh mbuo buatc lorqc, mbuo gorngv daaih mienh a'hneiv mbuo, mbuo gorngv, O, mbuo sienx jienv daaih longx nyei lorqc. Ba'deix ninh mbuo sienx zienh mv baac daaih tov mbuo nyei Ziouv ceix fuqv bun mbuo wuov, mbuo haiz taux nyei oc. Naaic mv haih hnangv nor nyei. Mv maaih jiu tong naaic mv haih hnangv nor tov. Naaiv jienv bun mbuo maah, Yesu doqc benx dauh baamh mienh daaih njoux oc, daaih zoux jauv bun mbuo haih mingh taux tin-dorngh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Dongh mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, hnangv ninh gorngv nor, haih duqv yietc liuz yiem nyei dorngx se tin-dorngh oc. Liuz Yesu zoux jauv mingh. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaiv, zoux jauv a'zeix, zoux jouh a'zeix. Mv baac yie mv nangc oix longc jouh joux waac weic zuqc gorngv taux joux waac nor, mienh zaangc zienh nyei mienh oc, zoux zaangc mienv mienh nor, luoqc jangx taux loz-hnoi jauv. Ih zanc mv oix longc joux waac. Mv baac Janx nyei waac zien nor, mv baac jauv fai jouh hnangv. Naaiv hnangv nor i norm domh mbaengx oc. I norm domh mbaengx, mbuo zuiz-mienh yiem mv bung mbaengx oc. Liuz tin-dorngh yiem ganh norm dorngx oc. Mv baac mbuo naaic mbuo mv haih mingh taux tin-dorngh nyei jauv. Mv baac liuz Yesu naaic zoux mv diuh jouh fai gorngv zoux jauv bun mbuo haih mingh duqv taux norm dorngx. Naaiv naaic hnangv nor nyei, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, weic zuqc Yesu naaic bun mbuo haih hnangv nor mingh duqv taux naaic. Mv zeiz nor mbuo mv maaih jauv mingh taux. Weic naaiv oc, mouz laanh mienh oix zuqc ganh ginv yangh Yesu wuov diuh jauv. Hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang 30 yiemc ninh gorngv, Yie ginv ziepc zuoqv nyei jauv yangh. Yie zorqv meih nyei leiz an jienv nyei nza'hmien. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo haaix dauh sienx kaux ninh. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc, haaix dauh sienx kaux naaic maaih eix leiz gorngv ginv nyei. Ginv hnangv nor, sienx Yesu, ei Yesu, gan Yesu naaic benx ginv, benx buonc. A'jang mbuo baaux diuh nzung oc, sienx Yesu benx jienv jiex nyei ginv yiem maengc. Sienx Yesu benx jaaix jiex nyei ginv yiem maengc. Daaih sienx Yesu, Tin-Hungh paaiv yie mbuo daaih mingh zunh kuv fienx mbuox mbuo, weic zuqc Tin-Hungh mv oix bun haaix dauh zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac oix bun yietc zungv oc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo Bide ninh hnangv nor gorngv oc. Mv baac mouz laanh mienh oc haih maaih qangx ginv, haih maaih qangx ginv oc, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Hnangv nyanc hnaangx nor oc. Mbuo gorngv daaih nyanc maah, daaih nyanc maah, mbuo heuc mienh daaih nyanc oc. Mbuo heuc mienh daaih nyanc hnaangx. Wangc siangx nyei mienh nor, ninh mbuo ganh ginv nyanc oc, zeiz hnangv. Mbuo mv wangc siangx nor, mbuo zuqc uix oc. Mbuo buatc nyei maaih deix naaic ninh mbuo mv haih nyanc hnaangx, mbuo zuqc mienh ndamv uix ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo mv wangc siangx fai ninh mbuo maaih baengc fai hnangv nor. Maaih dauh mienh ninh gorngv ninh zuqc zouv hnaangx zuov daaih uix oc, zungv mv haih nyanc, zuqc heuc mienh uix. Mv wangc siangx nyei mienh mbuo daaih hiuv duqv gorngv mbuo ganh mv haih nyanc hnaangx. Mbuo butv baengc nyei ziangh hoc naaic, mbuo oix zuqc mienh uix. Mbuo buatc lorqc hnangv nor nyei. Mv maaih mienh oc, corc mv maaih mienh tengx mbuo nyanc, mbuo zungv haih nyanc aqv. Mienh nyanc aqv, hnangv yie gorngv nor, yietc nyungc jienv mbuo mangc taux hnangv nyanc hnaangx, beiv taux sienx Tin-Hungh jauv beiv taux naaic hnangv nor. Meih nyanc meih ganh beuv. Meih mv haih tengx mienh nyanc liuz bun ziangh biauv mienh beuv nzengc. Meih mv haih nyanc liuz bun meih auv beuv. Meih mv haih nyanc liuz bun meih nyei fu'jueiv beuv. Fu'jueiv mv haih nyanc tengx domh mienh beuv. Ga'mienh nyanc ga'mienh nyei, haih bun ga'mienh beuv. Sienx Yesu naaiv, naaiv benx fangx nqaengc gorx bun mbuo hnangv nor. Mouz laanh mienh ganh zuqc ginv sienx, ginv nyanc oc. Wangc siangx mienh ninh mbuo ginv nyanc hnangv nor. Maaih deix mbuo uix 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 douc ninh mbuo nor, ninh mbuo hlo daaih oc, ninh mbuo haih henv daaih ninh mbuo ganh ginv nyanc aqv. Mv zeiz hnangv yie gorngv nor, mbuo bieqc hnyouv oc, mv zeiz diuh diuh jauv nyungc-nyungc sienx nyei haih mingh taux tin-dorngh. Oix mingh tin-dorngh naaic zuqc yangh Yesu nyei jauv hnangv. Weic naaiv gengh jienv gorngv Janx nyei waac gorngv exclusive oc. Sienx Yesu naaic benx exclusive. Mbuo mv haih gorngv haaix diuh jauv sienx haaix nyungc baac sienx longx oc. Yie mingh ziux nyei hnyouv oc. Mingh ziux nyei hnyouv liuz, ninh mbuo heuc yie maaih ziex nyungc, maaih hnoi naaiv ziux jienv mangc nyei nziaamv nyei hnyouv jauv hnangv nor mingh daaih oc, mangc jienv nyei mba'nziu hnangv nor mbokc mbokc yietc nzunc nqoi, yietc nzunc daaih buatc nziaamv nyei nziaamv, buatc diuh diuh daaih mingh oc, zueiz jienv mangc liuz. Mangc liuz ninh corc mv buangv hnyouv naaic, aengx mingh taux zorqv ga'naaiv naetv jienv nyei hnyouv, heuc yie faaux oc, faaux yangh wuov ninh ga'naaiv guinh. Faaux guinh liuz mangc gaax meih tauv qiex hnangv nor, mangc gaax meih hnyouv mbokc naaic hnangv nor, mbokc duqv horpc nyei ziangh hoc fai. Liuz yie zueiz jienv zuonv dauh ndie-sai lauh gorn, dauh ndie-sai nor gorngv yiem mbuo nyei saengv naaic yietc dauh benx guai jiex nyei ndie-sai oc. Mingh zueiz jienv zuonv ninh lauh gorn liuz, zuov jienv ninh lauh gorn, yie buatc ninh njongc fiev jienv gorngv, O, yie mbuo sienx gorngv yietc dauh zeix lungh ndiev nyei mienh. Ninh gorngv, Yietc dauh zeix lungh ndiev mienh zeix mbuo daaih, yie mbuo se daaih oix zuqc hnangv nor liuc leiz mbuo nyei maengc. Yie hiuv duqv ninh mv sienx Ziouv mienh oc, mv baac ninh benx nqorngv-beu Janx, weic zuqc ninh mbuox caux ninh nyei juoqc setv daaih hnangv nor. Yie baac leiz ninh gorngv mbuox yie, mangc yie siepv gorngv oc, mangc yie siepv gorngv, Ov, longx nyei, meih nyei hnyouv longx nyei, haaix nyungc longx nyei. Daaih mingh mi'aqv. Yie gorngv, ndaangc yie cuotv, yie gorngv, yie buatc meih fiev jienv meih njongc gorngv mbuo nyei mission, mbuo nyei mouz deic oc, mbuo yiem norm dorngx ndie-sai mouz deic naaic, mbuo ei dongh zeix lungh zeix ndau dauh, zeix nyungc wuov dauh mienh. M'dauh zeix lungh zeix ndau naaic haaix dauh naaic? Yie gorngv yie zuotc jienv wuov Baulo gorngv, Yie hiuv duqv gorngv mbuo oix zaangc nyei, mv baac mbuo gorngv maaih dauh zienh mbuo mv hiuv duqv. Yie gorngv mbuox taux m'dauh zien Ziouv haaix dauh. Yie hnangv naaiv gorngv. Liuz ninh gorngv mbuox yie, M'dauh Ziouv naaic, mv gunv meih sienx haaix dauh, sueih binc meih sienx aqv. Meih funx Ziouv lorz funx meih nyei oc. Liuz mbaix lorz nyei daaih ninh cuotv mi'aqv, ninh mv gorngv muangx oc. Yie hiuv duqv yie gorngv mbuox ninh gorngv, M'dauh Ziouv naaic yie sienx Yesu nyei. Nyungc janx naaic ninh mbuo mv oix Yesu oc. Mbuo hiuv duqv nyei. Yiem ninh mbuo deic-bung nor, ninh mbuo daix sienx Yesu nyei mienh. Mv baac yiem naaiv deic-bung se ninh mbuo daaih caux jienv zoux gong nyei mienh oc. Liuz nor ninh mbuo daaih mv hnangv nor hnangv. Mv baac ninh mbaix lorz nyei daaih ninh njiec njiec cuotv mi'aqv oc. Ninh mv gorngv haaix nyungc leiz cuotv mi'aqv, ninh hiuv duqv nyei. Yie gorngv nyei eix leiz naaic se hnangv nor, oix mingh tin-dorngh oix zuqc yangh Yesu nyei jauv, kungx Yesu nyei jauv naaic bun mbuo haih mingh taux tin-dorngh. Sienx Yesu nyei mienh naaic oix mingh tin-dorngh nyei mienh, mbuo zieqv duqv mbuo ganh oc, mbuo zieqv duqv mbuo ganh zoux zuiz-mienh, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo zieqv duqv gorngv mv daan hnangv, mbuo longc mbuo nzuih nyiemc longc hnyouv sienx. Sienx Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax daaih 3 hnoi ninh nangh daaih. Mbuo sienx hnangv Lomaa Sou gorngv nor, mbuo sienx liuz, corc mbuo sienx Yesu zoux nyei gong, mbuo ziouc duqv njoux. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx wuov dauh duqv njoux. Zieqv duqv oc, yaac zipv Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax div mbuo nyei zuiz nyei. Zuiz-mienh hnangv naaiv haih duqv mingh cing-nzengc nyei dorngx oc. Zuiz-mienh hnangv naaiv caux Zaangc Diex, cing-nzengc Zaangc Diex yiem oc, weic zuqc duqv zipv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv naaiv Yesu nyei nziaamv ding yiem ziepc nzaangc jaax naaic, ninh liouc nyei nziaamv oc. Hipv^lu Sou ninh gorngv cuotv liuz Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo, mbuo mv haih duqv oc. Zuiz-mienh mv haih mingh cing-nzengc. Mv baac naaiv naaic zorqv hoqc taux Ging-Sou naaic, ninh mbuo njaaux taux mbuo hnangv nor. Naaiv hnangv mbuo dorngc zuiz mi'aqv. Mv baac mbuo mv haih duqv buangh cing-nzengc nyei Tin-Hungh oc. Mv baac Yesu nyei nziaamv fioux mbuo. Yesu ninh gorngv, Yie daic div ninh mi'aqv. Die gorngv, Yie zoux haaix nyungc bun meih duqv bieqc tin-dorngh oc? Yesu gorngv, Yie daic div ninh mi'aqv. Ninh zipv yie div ninh mi'aqv oc. Mbuo se haih duqv mingh tin-dorngh naaic weic Yesu zoux nyei gong, weic Yesu ninh daic div mbuo. Zieqv duqv yaac zipv Yesu zoux nyei gong naaic hnangv nor oc. Naaiv naaic corc mbuo mangc taux nor, Yesu ninh ganh njaaux jienv mengh gorngv dorn-faix dingx laaih mingh mbuo buatc hnangv. Dorn-faix beiv taux mbuo zuiz-mienh oc. Zuiz-mienh naaic mv oix yiem zaangc dingc nyei dorngx, mv oix yiem zaangc dingc biauv oc. Ninh biaux go nyei, leih go mingh, leih go mingh zoux ziex nyungc waaic sic oc. Leih go camv gorx zaangc diex mbuo buatc nyei oc. Liuz zoux gorx ninh maaic nzengc, ninh maaih nyaanh, maaih nyei jaa-dingh jaa-dorngx, ninh maaic nzengc daaih zoux ziex nyungc waaic sic, zoux gorx njang nzengc mv maaih nyungc oc. Zoux gorx dungz oix zuqc mingh uix, buatc dungz nyanc, nyanc dungz siaaux ninh yaac ngorc gorngv fungc aqv. Ninh mbuo gitv naaic, ninh mbuo fingx naaic, Yiutai Mienh naaic, dungz naaic benx la'hopv jiex nyei saeng-kuv, ninh mbuo zungv nyanc. Benx la'hopv jiex nyei saeng-kuv ninh mbuo mv nyanc oc. Mv baac ninh oix zuqc mingh uix dungz nyei. Naaic maaih eix leiz gorngv ninh naaic zuiz dorh ninh mingh go jiex ndo jiex dorngx aqv. Ninh hnamv nzuonx gorngv yiem die nyei biauv bou duqv duqv nyanc beuv njien-youh orn-lorqc nyei. Ninh nzuonx ninh hnamv gorngv, Yie dorngc Tin-Hungh yaac dorngc die, nzuonx mingh tov die oc. Yie mv haih zic duqv zoux ninh dorn zoux bou. Mv baac nzuonx taux ndaamv-jauv ninh die zueiz jienv wuov zuov mbuo oc, zuov jienv ninh, liuz zorqv siang-lui bun ninh, zorqv siang-heh bun ninh, zorqv mbu'ndoqc nzaeng bun ninh. Liuz mbuo buatc taux naaiv, naaiv naaic fangx naaic hnangv nyei, oix zuqc hnangv dorn-faix nor, mbuo zuqc hnamv nzuonx yiem tin-dorngh nyei dorngx naaic gauh longx jiex. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo nzuonx daaih oc, die zipv mbuo oc. Naaiv naaic fangx naaic hnangv nor nyei. Ei Ziouv nyei waac ziangh, ei Ziouv nyei waac nzuonx mingh lorz daaih hnangv nor oc. Mbuo buatc taux naaic, naaiv naaic fangx naaic mbuo buatc mouz laanh mienh mbuo buatc taux naaic hnangv nor, zien nyei naaic hnangv nor. Mbuo buatc taux ziangh maengc hnangv nor, ninh gorngv, Yesu gorngv, ninh gorngv ninh mv daan hnangv, ninh gorngv mv zeiz zien jauv hnangv oc, mv baac ninh zoux zien leiz wuov dauh. Mbuo yiem nyei deic-bung nor, da'nyeic nyungc naaiv, yiem nyei deic-bung naaic, mv cing mv coqv nyei deic-bung oc. Mbuo haiz mienh gorngv ziex baeqv nyungc. Mbuo buangh zuqc mienh haiz mienh gorngv nyungc oc. Buangh zuqc mv dauh haiz ninh mbuo gorngv nyungc. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv nyungc zien, hiuv nyungc zien oc. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo hiuv duqv nyungc zien nor, mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo hiuv duqv zien nyei jauv, mbuo se hiuv duqv jaav nyei jauv oc. Hnangv nor, yiem cing coqv nyei lungh ndiev naaic, mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz. Ih jaax hnoi yie gorngv oc, mbuo lungh ndiev naaic mbuo buatc taux maaih jaav nyei sic, maaih jaa-sic camv gorx. Maaih jaav nyei sic yaac maaih jaa-sic camv gorx. Liuz mbuo buatc maaih juiz fienx nyei jauv camv gorx. Liemh zeih mbuo buatc taux maaih ziex nyungc nyei jaav nyei camv daaih, mienh hiuv duqv nyungc zien hiuv duqv jaav oc. Liuz mbuo jangx duqv nyei, maaih dauh mienh nor, ninh zoux hungh oc, heuc Bilaatv nor. Bilaatv ninh naaic gaax Yesu, zien leiz naaic haaix nyungc? Maaih ziex dauh mbuo yaac zuqc naaic gaax, zien leiz naaic haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc oc? Mv dungx gorngv nyungc-nyungc mbuo sienx nyei. Mbuo yaac maaih camv yaac mv hiuv duqv zien leiz haaix nyungc. Maaih deix mv hiuv duqv zien leiz corc mv naaic. Bilaatv ninh naaic liuz ninh hiuv duqv zien leiz, ninh mv ei hnangv. Mv baac maaih deix ninh corc mv hiuv duqv zien leiz naaic haaix nyungc. Naaiv naaic lungh ndiev mienh naaic ninh gorngv taux camv nyungc gorx, sienx nyungc-nyungc gorx, mv hnangv gorngv, mv baac maaih nduqc nyungc oc, Yesu gorngv ninh se dongh zien leiz. Zien leiz oc, Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc, oix zuqc hiuv duqv zien leiz, hiuv Yesu oc. Oix hiuv zien leiz oix zuqc hiuv Yesu. Weic naaiv yie gorngv mbuox jiu-baang mienh oc, se gorngv mbuo doqc Ging-Sou nyei waac, mbuo muangx Ging-Sou nyei waac, mbuo jiez gorn hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, jiez gorn hiuv duqv zien leiz, jiez gorn hiuv duqv mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Mouz laanh mienh oc, naaiv yie benx ndouv taux mbuo jiu-baang mienh oc. Sortv mbuo oix hiuv duqv zien leiz nyei mienh, oix hiuv duqv ziangh maengc nyei mienh, oix hiuv duqv zien jauv mienh, jiez gorn hnoi-hnoi muangx doz, hnoi-hnoi doqc doz, haih doqc wuov deix hnoi-hnoi doqc Tin-Hungh waac, mv haih doqc wuov deix hnoi-hnoi muangx Tin-Hungh waac. Yietc hnyangx liuz mangc gaax mbuo, mbuo hiuv duqv, mbuo haiz deix mbuo ei jienv zoux, mangc gaax mbuo nyei maengc mv goiv yienc nzengc fai oc. Mv maaih haaix dauh mv goiv yienc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac ganh laengz jienv oc. Se gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih mienh, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Tin-Hungh nyei waac gengh hnangv nor laengz jienv oc. Mbuo buatc taux sortv mbuo gengh maaih hnyouv nor hoqc Tin-Hungh waac, maaih hnyouv hiuv Tin-Hungh waac, mbuo gengh jiez gorn buatc mbuo nyei deix baav mbuo yiem nyei sic naaic mv yienc oc. Mbuo buangh zuqc nyei sic mv yienc, mv baac mbuo buatc taux mbuo nyei sic naaic yienc nzengc. Mbuo caux mienh jiu tong naaic yienc nzengc, weic zuqc mbuo buatc taux Tin-Hungh waac heuc mbuo hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Naaiv hnangv nor, oix hiuv duqv zien leiz oix zuqc hiuv duqv Yesu. Mv daan hnangv, yaac oix zuqc faix fim nyei oc. Mv zeiz laanh laanh mienh gorngv mbuox mbuo taux Tin-Hungh jauv naaic benx zien leiz, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'yietv yiemc ninh gorngv, donv taux mbuo ninh gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aac, mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, mv baac meih mbuo maiv dungx la'guaih sienx. Oix zuqc seix mangc gaax meih mbuo, ninh mbuo maaih nyei se yiem Tin-Hungh daaih zeiz fai maiv zeiz, weic zuqc maaih jaav douc waac mienh camv haic cuotv mingh youh lungh ndiev. Ih jaax maaih zunh doz mienh camv gorx, mv daan gorngv zunh doz mienh camv hnangv oc. Yiem mbuo deic-bung, yiem ganh norm deic-bung oc, maaih ziex nyungc, haiz ziex nyungc. Mv baac zorqv mbuo hiuv duqv Ging-Sou nor, mienh gorngv daaih doix-dekc Ging-Sou naaic, mbuo hiuv duqv naaic benx jaav nyei jauv zeiz hnangv. Mv baac zorqv meih mv hiuv duqv Ging-Sou naaic, mienh zunh jaav meih hnangv nor hiuv duqv. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz, mbuo haiz mienh gorngv daaih doix-dekc Ging-Sou, mbuo hiuv duqv naaic benx jaav nyei jauv mi'aqv, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz. Naaic hnangv nor nyei, meih mv hiuv duqv zien leiz nor, haaix nyungc mienh haiz taux mbuo haiz taux loz-hnoi mbuo mienh waac gorngv oc. Loz-hnoi mbuo mienh naaic, zien waac mbuox mienh naaic, ninh mv oix muangx oc. Mv baac jaav nyei waac naaic muangx mv gaux. Liuz nor wuov zuqc hnoi naaic, naaiv naaic mbuo buatc cing nyei hnangv nor nyei. Liuz nor mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz. Mbuo oix zuqc muangx zien leiz. Mv daan gorngv hiuv duqv zien leiz hnangv, oix zuqc muangx zien leiz. Yesu gorngv, Haaix dauh guei zien leiz ziouc muangx yie nyei waac. Naaiv Yesu ganh gorngv oc, Yo^han Sou 18 zaang 37 ninh gorngv, Haaix dauh guei zien leiz nyei mienh muangx Ziouv nyei waac. Mbuo hiuv duqv nyei, Yesu ninh gorngv, Yie nyei ba'gi yungh haiz nyei qiex. Yiem gin lungh ndiev naaic, yie mv zoux, yie mv yungz jiex ba'gi yungh oc, mv baac yie hoqc taux ba'gi yungh nyei jauv, weic zuqc yie hoqc taux Singx Nzung Sou 23 zaang oc. M'zaang Ging-Sou yie njaaux buo biei hlaax nyieqc, mbuo jangx duqv hnangv oc, njaaux yietc yiemc yietc yiemc yietc yiemc, yietc joux yietc joux waac njaaux jienv mingh wuov. Njaaux taux naaic ba'gi yungh naaic hnangv mbuo yungz jai mienh oc. Lungh hnoi zanc naaic njiec wuov domh mbong domh horngz mingh juangc jienv nyanc oc. Mv baac lungh muonz zanc naaic meih zoux qiex fai ni, meih heuc fai ni, meih zoux mbui fai ni, m'deix ba'gi yungh hiuv duqv haaix dauh zoux ninh mbuo ziouv. Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh haiz nyei qiex, yaac muangx yie, yaac ei yie. Hnangv jai zinh ndaangc mbuo buatc faix oc, jai yiem mbuo nyei laangz oc, mbuo yungz jai mienh wuov, cuotv mingh gormx nzengc wuov. Aav dangh mbuo nzuonx mbuo heuc nor, jai yaac hiuv duqv nzuonx nyei. Hnangv zinh ndaangc mbuo yungz dungz mienh oc, dungz gunv mingh lomc oc. Yie haiz maaih mienh gorngv ninh mbuo dungz mingh wuov lomc, yungz oc, mingh yungz ninh mbuo dungz nyei dorn oc. Mv baac maaih deix mienh oc, ninh mbuo mueic jienv deix mienh dungz daaih, liuz ninh mbuo dungz mingh yungz gau, mv duqv nda'maauh ngaatc mv hiuv oc, nimc deix mienh dungz daaih nzuonx mingh ndoh jienv ninh mbuo biauv. Dungz daaih ndiqv oc, mv zeiz ninh mbuo nyei biauv oc, dungz ndiqv nzuonx ndiqv nzuonx, ndiqv gau ndoh gau hlaang zaux om nzengc. Mienh gorngv, Mv zeiz mbuo dungz hnangv, zeiz lorqc, zeiz hnangv naaiv zuqc ndoh. Weic zuqc naaiv mv zeiz ninh mbuo dungz oc, bungx guangc nor nzuonx zien biauv aqv. Mv baac ninh ndoh jienv, ndoh jienv mv baac dungz corc ndiqv jienv mingh. Saeng-kuv zungv hiuv duqv ninh mbuo nyei ziouv nyei haaix dauh nyei oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo hiuv duqv zien Ziouv haaix dauh nyei. Se gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv naaic, mbuo haiz ninh qiex, mbuo muangx ninh waac. Yesu ninh gorngv, Haaix dauh guei zien leiz ziouc muangx yie nyei waac. Mv muangx oc, mv ei zien leiz nyei mienh, mbuo hnangv ninh gorngv nor, mbuo fungc haih hiuv duqv? Se gorngv mbuo mv hiuv duqv ei, mbuo mv hiuv duqv zien leiz, mbuo yaac mv haih ei. Mv haih ei zien leiz, mbuo yaac mv haih zunh zien leiz oc. Weic naaiv mbuo nyei maengc zunh, mbuo nyei nzuih zunh oc, maaih ziex nyungc nyei. Yo^han ninh hnangv naaiv gorngv, Mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh, wuov dauh ziouc muangx mbuo. Haaix dauh maiv benx Tin-Hungh nyei mienh, ninh yaac maiv muangx mbuo. Hnangv naaic mbuo ziouc haih samx duqv cuotv gorngv oc zien nyei Singx Lingh caux gorngv jaav nyei mienv. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'luoqc yiemc. Ninh gorngv, se gorngv mbuo ei Ging-Sou nyei mienh, mbuo hiuv duqv nyei zien fai jaav naaic. Mbuo hnangv yie gorngv nor, mbuo zunh naaic maaih ziex nyungc. Ging-Sou waac maiv haih hiuv duqv gorngv zien jaav, maiv haih gorngv duqv dingc oc, maiv haih gorngv duqv dingc weic zuqc Ging-Sou gorngv jaav. Mbuo maaih ziex nyungc, ziex setv, ziex nzangc mienh sienx, mbuo mv hiuv duqv zien leiz nor, haaix dauh gorngv deix nyungc, haaix dauh gorngv deix nyungc, seix deix naaiv seix deix wuov oc, mbuo nyei hnyouv lungh lungh liouh liouh weic zuqc mbuo mv dingc. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv sienx dingc Tin-Hungh nor. Mbuo hiuv duqv dingc hnangv nor, mbuo nyei maengc hnangv Yesu yiem nzangv nor yaac dingc hnangv nor. Mv gunv gorngv wuom-laangc ndongc haaix seix mv baac ninh mv gamh nziex oc, yiem dingc nyei. Yiem nzangv mv gunv buatc nzangv mietv mingh mietv daaih oc, sai-gorx mbuo ninh mv sienx dingc daaih oc, gamh nziex gau daic louh daic louh, Yesu corc bueix jienv njormh. Naaiv bun mbuo mangc taux nyei, ninh mbuo mv maaih baengh orn oc. Sai-gorx mbuo mv maaih baengh orn weic zuqc ninh mbuo mv sienx dingc Tin-Hungh. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux naaic, Yesu zoux zien Ziouv zien leiz oc, cuotv liuz sienx kaux ninh aqv, mv maaih ganh diuh jauv, mv maaih ganh nyungc oc. Corc zien-zien benx Yesu nyei mienh oc, oix zuqc hiuv duqv oc, Ziouv nyei mienh, muangx Ziouv nyei waac mienh, mbuo yaac samx duqv cuotv nyei. Mbuo oix zuqc mv daan gorngv oix zuqc muangx hnangv oc, mbuo oix zuqc ginv ei hnangv oc, mbuo oix zuqc ginv zien leiz Yesu oc. Mbuo nyei maengc benx ginv nyei. Singx Nzung Sou 119 zaang 30 yiemc gorngv, Yie ginv ziepc zuoqv nyei jauv yangh, kungx zien leiz hnangv haih bungx nqoi mbuo. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo ziouc hiuv zien leiz, zien leiz yaac bungx nqoi mbuo. Yo^han Sou 8 zaang 32 yiemc. Yo^han Sou 8 zaang 44 gorngv, Mienv nyei hungh oc, ninh gorngv yietc liuz mv a'hneiv zien leiz. Sorng mbuo haaix zanc oix doqc deix Ging-Sou, mbuo haiz maaih mienh gorngv, Yie oix doqc Tin-Hungh waac lorqc, mv baac doqc haih m'zing nyuiz haic. Mienv naaic ninh mv oix mbuo hiuv duqv zien leiz oc. Haaix nyungc mbuo zoux naaiv mbuo mangc mangc zeiz hnangv. Mbuo mangc haih nziaauc nyei jauv nor, naaiv mbuo maaih naaiv deix jaa-sic nor, ih zanc mbuo zueiz jienv jiu-baang mienh nzengc buonc buonc maaih nzengc oc. Sorng mbuo zueiz jienv naaiv goiv mangc haih nziaauc jauv nor, lungh ndiev ga'naaiv nor, zueiz jienv mangc biaa norm ziangh hoc duqv nyei oc. Maaih mienh hnangv nor, mangc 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 dangh mbuo la'kuqv mienh, o, zungv jiex biaa norm ziangh hoc mi'aqv, ndaamv muonz naaiv seix mi'aqv, maaih deix hnangv nor. Mv baac zorqv zueiz jienv muangx doz nor, biaa buon ziepc buon maaih deix zungv muangx duqv oc. O, naaiv muangx jiex mi'aqv. Mbuo zueiz jienv nyei, mbuo muangx gaax, mbuo gengh haih nyei fai? Naaiv jienv nyei, mbuo oix zuqc muangx doz, oix zuqc muangx zien leiz. Yesu naaic zien leiz. Mienv nyei hungh naaic benx jaav nyei leiz. Mienv nyei hungh naaic ninh mv oix bun mbuo muangx zien nyei jauv. Weic naaiv oc, naaiv mv zeiz gorngv jaa-sic dangv mbuo, nduov mbuo oc. Mienv ninh mv oix bun mbuo hiuv duqv zien leiz, yaac mv oix bun mbuo muangx zien leiz. Hnangv naaiv gorngv Ging-Sou naaiv bun mbuo mangc sienx zien nyei jauv daaih sienx Tin-Hungh oc, sienx jaav nyei jauv daaih sienx mienv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh, mengh baeqc nyei naaiv oc. Corc mbuo mangc Yo^han Sou 8 zaang 44 oc. Mienv nyei hungh naaiv yiem gorn taux setv mueiz ninh mv a'hneiv zien leiz. Mbuo oix zuqc tengx zien leiz oc zoux zorng-zengx. Dieh norm buoqc zaangc mbuo haiz taux mienh lunx mienh baaux nzung oc, tengx Yesu zoux zorng-zengx. Gorngv taux gorngv, liuz yiem Yo^han Sou 5 zaang 33 gorngv, weic zien leiz zoux zorng-zengx mbuo nyei maengc hnangv nor. Singx Nzung Sou ninh yaac gorngv jienv mengh baeqc nyei oc. Liuz mv daan hnangv, Yo^han Sou 16 zaang 13 gorngv, bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh Singx Lingh daaih wuov zanc, ninh oix bun mbuo hiuv duqv nzengc zien leiz. Singx Lingh oix bun mbuo hiuv duqv zien leiz. Tin-Hungh oix bun mbuo hiuv duqv zien leiz. Mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc ei zien leiz oc. Da'yietv Yo^han Sou 2 zaang 4 gorngv, haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv, zien leiz maiv yiem ninh nyei hnyouv. Naaiv janx nyei waac gorngv nuqv taux mbuo nyei maengc, mbuo ei fai hiuv zien leiz, ei zien leiz, ziangh ei zien leiz. Zien hiuv naaic oix zuqc ei oc. Hiuv duqv nyei mv ei maaih nyei, mv baac zien nyei hiuv naaic oix zuqc ei. Naaiv hnangv nor nyei, janx nyei waac gorngv hiuv duqv zien leiz naaic, bun mbuo oix zuqc maaih nyungc zoux cuotv daaih. Tin-Hungh nyei zien leiz naaic hnangv nor, mbuo mv haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei zien leiz liuz mv zoux nyungc naaic mv haih. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux da'faam nyungc oc, Yesu se dongh ziangh maengc. Yesu se dongh ziangh maengc oc. Naaiv Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc, ziangh maengc naaic haaix nyungc oc? Yesu oc, ninh gorngv ziangh maengc mbuo mangc taux yiem gorn oc, da'yietv, Yo^han Sou 1 zaang 4 gorngv doz, doz Yesu oc zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Naaiv nyungc maengc dorh njang daaih ziux baamh mienh. Mbuo oix maaih ziangh maengc naaic, mbuo zuqc lorz Yesu oc, weic zuqc Yesu ninh zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh nyei naaiv. Sienx Yesu bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh oc, mv baac bun mbuo duqv buangv nyei maengc yiem naaiv baamh gen. Zien ziangh maengc naaiv dongh naaiv oc. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, yaac cuotv mbuo gox deix mbuo hnamv jienv mingh nor, mbuo hiuv duqv hnangv nor. Mbuo hnamv jienv mingh naaic, haaix nyungc gengh benx mbuo nyei zien maengc oc, haaix nyungc gengh benx mbuo nyei jaaix nyei jauv yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo hnamv taux nzipc liouh yangh mbuo gox deix baan yie sienx gorngv nyei oc. Mv gunv cuotv liuz diuh nyungc nor, mbuo mv mangc taux naaic, cuotv mbuo nyei ziangh maengc, zien maengc, mbuo mangc taux naaic nor, zien ziangh maengc naaiv kungx yiem Yesu hnangv. Weic zuqc mbuo maaih nduqc diuh maengc maiv lauh oix jiex oc. Kungx zoux weic Tin-Hungh yietc liuz yiem hnangv. Mbuo maaih ziex dauh mbuo baaux nzung mbuo mv hnamv taux lorqc, mv baac yie tengx mbuo siou jienv mbuo nyei, mbuo maengc oc, diuh hnoi mbuo nzuonx seix mingh, mv baac mbuo zoux nyei mienh corc buatc taux mangc taux. Zinh ndaangc mbuo gox baan daaih mbuo liemh fangx zungv maiv aamx oc. Yie faix nyei ziangh hoc zoux gu'nguaaz mv maaih kuaaiv fangx. Mv zeiz gorngv haih nyorng duqv kuaaiv fangx, haih souv duqv kuaaiv fangx. Hnangv ih zanc mbuo nyei fu'jueiv nor maaih ziex baeqv kuaaiv fangx, yie mbuo mv maaih. Yie janx taux laangz daaih hopv jienv yie duqv aamx kuaaiv fangx daaih, nduqc kuaaiv fangx yie daaih siou duqv longx gorx, ih zanc haaix nyungc siou bieqc nzengc. Daaih nduqc kuaaiv gu'nguaaz fangx naaic hnangv. Mv baac mv maaih haaix nyungc jangx taux weic zuqc mbuo mv buatc taux, mv jangx taux. Mv baac maaih ziex nyungc mbuo haih siou jienv nduqc diuh maengc mbuo zoux weic Tin-Hungh naaic yietc liuz yiem. Zoux weic Tin-Hungh nyei jauv naaic yietc liuz yiem hnangv, cuotv liuz naaic nyungc-nyungc jiex nzengc. Kungx sienx Yesu hnangv cingx haih bun mbuo haih duqv yietc liuz maengc fai zien nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc naaic, mouz laanh mienh hiuv nyei oc. Tin-Hungh hnamv gorx mbuo, zorqv ninh Dorn bun mbuo, mv baac haaix dauh sienx kaux ninh Dorn se haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac mbuo buatc borqv jienv mingh Yo^han Sou 3 zaang 36 yiemc gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac nor, maiv duqv yietc liuz nyei maengc, yaac zuqc Tin-Hungh dingc jienv zuiz. Mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo zuqc dingc zuiz. Mbuo muangx Tin-Hungh waac duqv yietc liuz nyei maengc. Muangx naaic benx mbiuv gorngv mbuo ei mbuo sienx nyei jauv naaic hnangv nor nyei. Baulo ninh gorngv cuotv liuz Singx Lingh dorh nyei mienh, maiv maaih haaix dauh haih gorngv Yesu zoux Ziouv. Cuotv liuz Yesu, ninh gorngv, Baulo gorngv cuotv liuz Singx Lingh ken mbuo daaih sienx kaux Yesu liuz, mbuo mv haih gorngv ninh zoux Ziouv. Weic zuqc zoux Ziouv naaic gunv taux mbuo nyei maengc oc. Naaiv gengh jienv yie mbuo nyei maengc hnangv nor. Yesu oc, mbuo baaux diuh nzunc, Yesu zoux ziangh maengc nyei gorn nor. Yesu zoux Ziouv, Yesu zoux ziangh maengc nyei gorn. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yo^han Sou 5 zaang 26 gorngv, Zaangc Diex hnangv haaix nor zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, ninh yaac jiu bun ninh nyei Dorn hnangv wuov nor zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Yo^han Sou 5 zaang 26 yiemc. Ziangh maengc nyei gorn-nyuonh oc. Yo^han Sou 1 zaang 4 yiemc gorngv, Doz benx ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Oix maaih ziangh maengc. Yesu gorngv, Yie zoux ziangh maengc. Mv daaih gorngv zien jauv zien leiz mv baac dongh ziangh maengc. Oix maaih zien ziangh maengc oc, oix zuqc daaih lorz ziangh maengc nyei gorn-nyuonh se Yesu. Naaiv mbuo buatc, mbuo lorz buatc Yesu naaic, mbuo buatc jaaix jiex nyei, jaaix jiex nyei nyuoqc. A'jang mbuo baac ginv Yesu jaaix jiex nyei zingh nyeic. Ginv Yesu oc, jienv jiex nyei ginv. Ndongc haaix jaaix oc. Naaiv ninh gorngv, Yesu gorngv waac-fangx, ninh gorngv hnangv maaih dauh mienh maaih nzong ndeic oc. Ninh maaih biauv, ninh mingh taux mv nzong ndeic, buatc wetv deix, buatc maaih jiem-buv jaaix gau yiem mv nzong ndau. Ninh lorz buatc mv nzong ndau maaih jiem-buv jaaix haic, ninh nzuonx daaih nyungc-nyungc ninh maaih nyei, ninh maaiz nzengc ninh maaih nyei, mingh maaiz dongh mv nzong ndau weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv naaic maaih jiem-buv jaaix haic. Naaic beiv taux fangx bun mbuo mangc taux hnangv nor nyei, lorz buatc Yesu naaic, nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei, beiv taux Yesu naaic, mv maaih haaix nyungc ndongc naaic jaaix aqv. Weic naaiv Yesu ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh gauh camv jiex nyungc-nyungc. Mbuo buatc gauh camv jiex mbuo hmuangv doic, gauh camv jiex nyungc weic zuqc hnyouv, se gorngv mbuo haih hnangv nor hnamv Tin-Hungh nor, mv deix naaic mbuo haih hnamv nzengc aqv. Naaiv mbuo buatc, mv gunv mbuo oix hnamv gorngv mv deix oc, hmuangv doic, fu'jueiv, fun-faqv, mv baac se gorngv mbuo nyei hnamv mv bun Tin-Hungh naaic, mv deix naaic mbuo mv haih hnamv, weic zuqc mbuo nyei piatv dongh hnamv nyei gorn-nyuonh, hnamv jienv jiex nyei dorngx oc. Mv baac se gorngv mbuo jiez gorn haih hnamv Tin-Hungh, jiez gorn haih hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo haih jiez gorn hiuv duqv hnamv deix jauv sic ga'ndiev aqv. Naaiv jienv gorngv mbuo mangc hnangv dauh mienh nor nyei, ninh lorz buatc mv nzong ndau maaih jienv jiem-buv jaaix gau, ninh maaic nzengc nyungc-nyungc ninh maaih nyei, mingh maaiz mv nzong ndau. Mbuo lorz buatc Yesu benx jaaix jiex nyei oc, mv maaih haaix nyungc beiv duqv ndongc naaiv aqv. Jaaix jiex dongh mbuo maaih Yesu naaic hnangv nor oc. Yesu naaic mv daaih gorngv zoux ziangh maengc gorn, zoux mbuo lingh wuonh nyei ziangh maengc, zoux sin zaangc nyei ziangh maengc caux yietc liuz nyei maengc nyei gorn. Yesu zoux zien maengc, ziangh maengc nyei gorn. Oix maaih buangv nyei maengc, oix maaih yietc liuz nyei maengc, oix zuqc daaih lorz Yesu, daaih sienx Yesu. Sienx naaic mbuo buatc taux mbuo mienh waac gorngv sienx naaic, mbuo laaic gorngv, O, yie sienx nor. Mv baac Janx nyei waac sienx naaic, m'njoux waac naaic, ei naaic fih hnangv nyei. Meih mv haih sienx meih mv ei. Da'hnangv mbuo ih hnoi nor, mbuo taux daaih haaix dauh zueiz jienv dieh nzengc, zueiz jienv don nor. Corc mbuo yiem dieh nyanc hnaangx mbuo sienx gorngv naaic dieh an ga'naaiv oc, don nor mbuo sienx gorngv zueiz oc. Corc mbuo taux daaih mbuo gorngv don nor, mv baac yie daaih hnoi souv jienv oc, mbuo mv sienx naaic gorngv don zueiz ga'naaiv. Mv baac mbuo zueiz bun cing gorngv mbuo sienx gorngv naaic zueiz nyei. Mbuo zoux ei jienv nyei naaic hnangv nor. Yesu naaic mv daaih gorngv hnangv nor bun mbuo, Yesu nyei waac naaic bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. 1 Yo^han Sou 5 zaang 11 mingh taux 13 gorngv, Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih. Haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc. Oix maaih ziangh maengc zuqc maaih Yesu oc. Mienh gorngv Yesu se dongh haaix dauh? Yesu naaic gaax mbuo gorngv, Yie se dongh haaix dauh oc? Mbuo jangx duqv ninh sai-gorx mbuo yaac maaih deix gorngv meih zoux Yo^han, maaih deix gorngv meih zoux nyungc E^li^yaa, maaih deix mienh gorngv zoux. Yesu gorngv, Mienh gorngv naaic mv jienv oc. Mbuo ni, mbuo zoux nyei sai-gorx, mbuo gorngv yie dongh haaix dauh oc? Bide gorngv, Meih se Giduc. Mbuo buatc oc, meih se Giduc. Ninh gorngv, Meih se Ziouv nyei aqv. Meih zoux nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Meih zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Meih zoux nyei Ziouv, meih zoux njoux Ziouv oc. Bide naaic hnangv nor gorngv. Yie naaic gaax mbuo, mbuo gorngv Yesu se dongh haaix dauh yiem mbuo nyei maengc? Mbuo gorngv Yesu se zoux mbuo nyei Ziouv gunv mbuo nyei maengc fai? Se gorngv mbuo mv maaih Yesu, mv hiuv Yesu, mv sienx Yesu, mbuo mv haih hiuv duqv zien jauv, zien ziangh maengc nyei jauv. Mv daan hnangv, mbuo yaac mv hiuv duqv zien leiz, mbuo yaac mv hiuv duqv ziangh maengc yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Corc mbuo hnamv taux nor, mbuo wuov zanc mbuo lunx nyei ziangh hoc oc, mbuo hnamv daaih mbuo nyei maengc naaic oix hnangv nor. Mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo nyei maengc naaic ninh mbuo oix dongh mbuo buangh zuqc nyei mv yaauc nyei sic oc. Haaix dauh oix maaih maengc, maaih nyungc maengc nyei. Mv baac maaih ziex nyungc mbuo buangh zuqc nyei njaaux mbuo ih zanc oc, hnangv nor ziangh hnangv nor yienc. Hnangv naaiv yie gorngv nor, yie buatc nyei cing-mborqc maaih naanx naaic njaaux taux yie mv duqv muoqv douz. Yie gorngv mbuox mbuo ni oc, jangx zuqc nor se cuotv maaih naanx oc, jangx zuqc gorngv mbuo sorngx qaqv oc, zuqc faix fim nyei, mv duqv zoux longc mengh dauh. Mv zeiz nor ndorpc zuqc mun oc. Yie gorngv mbuox mbuo maaih deix nyei maa mbuo gorngv heuc yie faix fim mv duqv buov naaic zeiv mbuoqc, mv duqv buov zeiv mbuoqc mv muangx, buov naetv, buov naetv, buov naetv zuqc gaaih zaux oc. Liuz zuqc gorngv zuqc muangx waac, zuqc muangx domh mienh waac maah gorngv naaic. Yie gorngv lunx nyei ziangh hoc nyienz sorngx qaqv oc, buatc wuov mbaan ndortv oc, la'jiex mienh mangc camv gorngv zoux zoux mengh dauh biu mingh haaix norm muoqv oc, caaiv zuqc mienh hnaangx ndorpc, mv norm dorngx maaih norm naanx, mv ndau ga'hlen maaih norm naanx. Haaix zanc jangx jienv naaic, weic zuqc sorngx qaqv yie gorngv mbuo nyei dorn mv duqv zoux naanx, weic zuqc deix naanx naaic njaaux taux mbuo nyei maengc. Mv baac zorqv mbuo mv faix fim nor maaih ziex nyungc naanx. Yesu ninh ganh gorngv oc, yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv, se ninh mbuo hiuv duqv meih nduqc dauh zien Tin-Hungh yaac hiuv duqv yie, Giduc, dongh Die paaiv yie wuov dauh. Yo^han Sou 17 zaang 3 yiemc. Zien maengc naaic hnangv nor, yietc liuz nyei maengc, zien maengc naaic dongh naaiv aqv, hiuv duqv Yesu. Baulo ninh gorngv, yie hiuv duqv Yesu liuz, nyungc-nyungc yie maaih nyei, nyungc-nyungc ninh haih zoux nyei, beiv taux oc, guangc nyei ga'naaiv nor. Janx nyei waac beiv taux saeng-kuv nyei guangc nyei ga'naaiv oc, la'hopv nyei ga'naaiv. Maaih nyei naaic mv zic beiv taux mbuo hiuv duqv Yesu. Sorng mbuo hnamv longx nor, hiuv duqv Yesu naaic gengh jaaix jiex dongh mbuo hiuv nyei yiem seix zaangc, jaaix jiex mbuo maaih nyei naaiv seix zaangc. Weic zuqc maaih Yesu mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Maaih Yesu mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, maaih nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Naaiv gengh jaaix gorngv bun mbuo nyei maengc hnangv nor. Yesu zoux zien jauv bun mbuo haih mingh taux tin-dorngh. Yesu zoux zien leiz bun mbuo haih hiuv duqv Zaangc Diex. Yesu ninh zoux ziangh maengc bun mbuo haih ziangh ei jienv ninh, haih fu-sux ninh. Yie loc gorngv, mbuo maaih ziex dauh zoux kouv gorqv, yie laengz zingh mbuo zoux gong kouv weic mbuox mienh kuv fienx oc. Mv baac mbuo haih zoux kouv naaic yie a'hneiv oc, weic zuqc haaix nyungc oc? A'hneiv bun mbuo haih maaih qangx zoux kouv nyei, weic zuqc haaix nyungc oc? Yesu ninh zoux nyei bun mbuo buatc taux gorngv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Liemh gorngv, O, Ziouv hnangv nor njoux yie nor, yie diev deix weic ninh duqv nyei. Hnangv nor, weic naaiv maaih mienh diev kouv weic ninh, yiem dieh norm deic-bung ninh mbuo diev daic weic Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Yesu njoux ninh mbuo daaih. Mbuo gengh hnamv zaaic oc. Naaiv dongh ninh liuc leiz ziangx nyei dorngx. Ninh gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo, dih hnoi yie nzuonx daaih dorh mbuo. Maaih deix mbuo ndaangc nzuonx seix ndaangc ninh dorh mbuo, mv baac mbuo duqv caux ninh yiem wuov tin-dorngh duqv nyei naaic, mbuo hnamv zaaic. Baulo ninh gorngv ih zanc naaiv baamh mienh mv buatc jiex hnamv zaaix dorngx. Se gorngv Yesu gorngv hnangv oc, baamh gen zuqc cuotv daaih mbuo zungv ndongc naaiv oix yiem oc. Yesu ninh nzuonx mingh 2000 hnyangx liuc leiz dorngx yiem tin-dorngh oc. Mbuo hnamv gaax ndongc haaix longx. Yie hnamv zaaix nyei nzunc baav mbuo hnamv, mbuo maaih baengc maaih ziex norm dorngx mun, mbuo gorngv gengh zuov mv duqv oix mingh tin-dorngh gorngv fungc aqv. Mv baac haiz korv-lienh deix, zorngv mbuo nyei hmuangv doic maaih hiuv go mbuo haih zoux deix baav mbuo haih zoux deix weic mbuo hmuangv doic yiem naaiv baamh gen weic Tin-Hungh. Mbuo hnangv haaix nor buatc fai haaix nor zieqv duqv Yesu, mbuo hnangv haaix nor buoqc zaangc ninh. Mbuo buatc Ging-Sou mv dauh Yesu nyei fai oc? Dongh ih hnoi mbuo hoqc taux naaiv, dongh zien, mbuo buatc zien jauv, zien leiz, ziangh maengc dauh fai oc? Mbuo buatc dongh dauh Tin-Hungh fai? Mbuo buatc Ging-Sou mv dauh Yesu nyei fai? Fai mbuo naaiv, mbuo sienx Ging-Sou mv dauh Yesu nyei fai oc? Fai gorngv mbuo ganh hnamv cuotv nyei Yesu, dongh mv zeiz dongh mv dauh Ging-Sou mv dauh Yesu. Cuotv liuz sienx Ging-Sou mv dauh Yesu oc, cuotv liuz sienx Yesu norm mbuox, mv maaih ganh norm mbuox haih zuoqc mbuo, haih guangc mbuo nyei zuiz, haih bun mbuo mingh taux tin-dorngh. Oix mingh tin-dorngh oc, oix zuqc yangh Yesu nyei jauv, Yesu zoux zien jauv. Weic zuqc mbuo mv mengh baeqc naaiv baamh gen oc, maaih mv cing coqv nyei oc. Yesu benx zien leiz. Oix hiuv duqv zien leiz oix zuqc daaih lorz Yesu, lorz ninh nyei waac Ging-Sou. Mbuo oix maaih zien ziangh maengc oc, oix zuqc lorz Yesu benx ninh benx ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Yesu se dongh haaix dauh bun meih, bun mbuo oc? Mbuo mv haih piatv oc, yie gorngv taux mbuo mv haih piatv ndutv oc, dau taux mv joux waac. Weic zuqc mbuo hnangv nor dau taux mv joux waac naaiv, bun mbuo mingh tin-dorngh fai bun mbuo mingh deic nyuoqc. Yesu se dongh haaix dauh naaic hnangv nor nyei. Meih zipv ninh zoux meih Ziouv oc, zipv ninh zoux meih Njoux Ziouv oc, meih sienx kaux ninh oc, meih mingh tin-dorngh. Meih mv zipv ninh zoux meih mbuo Ziouv, mv zipv ninh zoux mbuo Njoux Ziouv, mbuo zuqc leih Tin-Hungh yietc liuz ndortv deic nyuoqc. Mbuo mouz laanh mienh piatv ndutv oix zuqc dau mv joux waac. Liuz weic zuqc dau mv joux waac naaiv bun mbuo mingh haaix ndau, yietc liuz yiem nyei dorngx, yietc liuz yiem tin-dorngh fai yietc liuz yiem deic nyuoqc naaic, mbuo hnangv nor dau mv joux waac. Yesu se dongh haaix dauh? Yesu se dongh haaix dauh? Yesu Giduc se Tin-Hungh, zeiz fai? Yesu se zoux Njoux Ziouv, zeiz bun mbuo nyei maengc fai? Yesu se zoux Ziouv gunv mbuo maengc, zeiz nyei fai? Yesu haih njoux mbuo nyei fai? Mbuo sienx naaic nyei fai? Mbuo bungx nqoi, weic zuqc Yesu njoux mbuo nor, mbuo bungx nqoi yiem zuiz yiem zienh oc, mbuo zaangc zienh nyei mienh. Yie jangx taux nyei gux oc, zinh ndaangc ninh gorngv haeqv gorx yie, nyei gux naaic hnangv yie gorngv nor, taux naaiv daaih mv caux yie mbuo yiem mv baac zinh ndaangc yie mv haih la'kuqv, yie buangh zuqc jiu sienx Yesu mienh oc. Yie mingh taux norm dorngx ninh heuc sienx Yesu mienh laangz, mv baac yie mbuo yiem ndiev naaic mingh taux naaiv nyungc janx naaiv sienx Yesu camv gorqv. Ninh gorngv mbuox yie oc, mingh taux naaic ninh mbuo buoqc zaangc dorngx naaic mv duqv bieqc oc. Bieqc nor mienv muov meih, mienv hoic meih oc. Gorngv haeqv daaih yie oc, yie mingh taux ninh mbuo fu'jueiv gorn gorn bieqc nzengc, caux jienv fu'jueiv yangh jauv taux ninh mbuo laangz mingh, buatc ninh mbuo zoux gengh a'hneiv gorx, buatc ninh mbuo baaux nzung, buatc ninh mbuo nyanc ga'naaiv, buatc ninh mbuo zoux ziex nyungc muonh gorx. Mv baac yie zueiz jienv geh ndaangc maiv doic bieqc. Bieqc nor daaih dauh mienv gorngx donx yie fai hoic yie fai nor. Zorngv hnoi naaic yie bieqc liuz nor, nzuonx maengx caaiv zuqc njimv nor, yie gux gorngv ni naaic hnangv nor nor maah. Mv baac yie mv bieqc oc, daaih zueiz jienv zuov hnangv. Maaih ziex nyungc doix maux sic naaic, mbuo sienx mienv nyei jauv naaic daaih hnangv nor oc. M'zing ndiuc gorngv ziex baeqv nyungc oc, buatc mienh naaic zeiz, buatc haaix nyungc ziux, baengx ndiuc daaih gorngv duqv nyanc orv, zuqc mienh hemx, gorngv ziex nyungc oc, weic zuqc mv zien nyei jauv nyei, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Liuz yie gorngv nyei eix leiz nor, weic zuqc mbuo zaangc zienh, mbuo gengh mv duqv bungx nqoi yiem hmuangx nyei dorngx, yiem zuiz dorngx, yiem zienh nyei dorngx. Mv baac daaih sienx Tin-Hungh naaic, mbuo duqv bungx nqoi yiem mv deix nzengc, yiem zuiz yiem zienh nyei jauv, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv mbuo haih hiuv duqv hnangv nor, Yesu se dongh haaix dauh nor, mbuo dau liuz nor, ninh hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc yie mv gaengh sienx Tin-Hungh ziouc naaic maiv doic gorngv jiex daic oc. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo domh mienh naaic mv nangc haih njaaux oc. Heuc mbuo mv duqv mingh, biapv dangh mbuo, mborqv dangh mbuo, zungv mv oix mborqv, hnamv haic mv mborqv nor, hmuangx deix dorc kungx gorngv haeqv, gorngv haeqv gorqv, laaic duqv gengh maaih jiex daic hmuangx deix maiv doic mingh oc. Liuz taux naaiv daaih yie doqc Ging-Sou gorngv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv dauh Tin-Hungh nor, bun mbuo hingh jiex baamh gen orqv dauh. Yietv bieqc hnyouv taux nyiemc Ging-Sou haiz hnyouv sung nzengc oc. Ih zanc naaiv daic mingh naaiv, ninh mbuo lingh wuonh ndortv deic nyuoqc fai mingh tin-dorngh mi'aqv, norm sin naaic zaih dangh nziouv zanc benx nie mi'aqv, mv maaih hnyouv haih zoux daaih hoic mbuo oc. Zanc naaic sung gorngv bieqc hnyouv naaic weic zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac duqv bungx nqoi mi'aqv nyei. Yie gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh oc, naaic benx yietc nyungc mbiuv bun mbuo nyei maengc, ziouc duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv daaih oc, liuz maaih baengh orn yiem mbuo nyei maengc, bun Tin-Hungh gunv jienv mbuo nyei maengc, goux jienv mbuo nyei lingh wuonh, goux jienv mbuo sin, goux jienv mbuo hnyouv, gunv mbuo nyei hnyouv, gunv mbuo nyei sin, gunv mbuo nyei maengc, naaic Tin-Hungh ninh oix zoux oc. Mv baac mbuo zuqc nyunc mbuoqc, zuqc nyunc ei. Yesu se dongh haaix dauh mbuo hnangv nor buoqc zaangc ninh. Yesu se dongh hnangv nor haaix dauh mbuo hnangv nor mangc taux ninh. Naaic hnangv nor, mbuo hnangv Bide nor, Bide ninh buatc Yesu se dongh haaix dauh oc, nqa'haav ninh laengz ding daic weic Yesu. Ndaangc ninh mv buatc cing benx oc, caux jienv Yesu mingh mv baac ninh mv buatc cing. Yie mv hiuv duqv ninh, yie mv hiuv duqv ninh, yie mv hiuv duqv ninh. Nqa'haav ninh buatc cing daaih oc, mbuo buatc oc, ninh gorngv ninh zoux zorng-zengx, ninh sienx ninh ziangh ninh nyei maengc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, Ziouv naaic taux yie mbuo se, Yesu se dongh haaix dauh bun yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo mv maaih dauh haih biaux duqv ndutv dau naaiv joux waac. Zaih dangh nziouv zanc yie mbuo gengh oix zuqc dau naaiv joux waac. Yesu zoux yie mbuo nyei Ziouv nyei fai? Yesu zoux yie mbuo njoux Ziouv hnangv fai? Yesu zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc nyei fai? Zaangc Diex, yie mbuo zuqc dau taux weic zuqc yie mbuo hnangv nor dau taux naaiv joux waac, yie mbuo hnangv nor ziangh yie mbuo nyei maengc, yie mbuo hnangv nor bieqc hnyouv taux Ziouv, yie mbuo hnangv nor maaih caux jiu tong caux Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei waac. Meih ganh gorngv jienv mengh nyei mbuox yie mbuo, meih se zoux zien jauv, meih zoux ziangh maengc. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, cuotv liuz kaux Ziouv, mv maaih ganh diuh jauv, mv maaih ganh nyungc haih bun yie mbuo maaih maengc. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, ih hnoi yie mbuo haih tauv qiex nyei, Ziouv zungv bun yie mbuo maengc weic zuqc Ziouv zoux ziangh maengc nyei gorn. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, yiem naaiv mv cing coqv nyei, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac zoux zien leiz, hiuv duqv zien leiz daaih se haih bungx nqoi yie mbuo yiem ziex nyungc. Yie mbuo laengz zingh oc, bun jiu-baang nzuonx daaih, bun ninh mbuo mouz laanh mienh haih corngh Ziouv nyei waac, haih zaah Ziouv nyei waac, haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, haih nzuonx mingh ninh mbuo aengx muangx aengx mangc, bun ninh mbuo haih hoqc taux Ziouv nyei waac liuz, mangc gaax ninh mbuo nyei maengc Yesu se zoux haaix dauh bun taux ninh mbuo. Ziouv gorngv, Ziouv ba'gi yungh haiz meih nyei qiex yaac zieqv duqv meih nyei qiex, yaac gan jienv meih mingh. Zaangc Diex, njaaux yie mbuo hnangv haaix gan Ziouv, njaaux yie mbuo hiuv Ziouv, hnamv Ziouv, ei Ziouv oc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac. Laengz zingh yietc hnyangx, Zaangc Diex, jiex daaih Ziouv goux jienv mbuo maaih ziex dauh. Mv gunv yie mbuo maaih ziex nyungc yie mbuo buangh zuqc nyei, maaih deix ninh mbuo zungv gorngv cuotv, Zaangc Diex. Ziouv tengx jienv ninh mbuo nyei sin, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo lingh wuonh, bun ninh mbuo ih hnoi haih nzuonx naaiv daaih, haih juangc jienv haiz Ziouv nyei waac, juangc jienv fu-sux Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei fuqv bun taux yie mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh hnamv zaaic, yie mbuo zueiz jienv naaiv mienh gengh hnamv zaaic Ziouv nyei fuqv. Yie jangx taux, Zaangc Diex, ninh mbuo gox baan, ninh mbuo horpc zuqc zanc-zanc jangx jienv Ziouv nyei fuqv ndongc haaix longx bun ninh mbuo. Yie mbuo lunx baan yaac fih hnangv nyei duqv zipv Ziouv nyei fuqv longx gorx, bun yie mbuo mv duqv la'kuqv Ziouv nyei fuqv benx da'nyeic doic mienh yiem naaiv deic-bung, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.